Como es habitual, aquí en Boca te contamos las novedades del entrenamiento matutino del equipo de Diego Martínez. Y una vez realizados los trabajos de campo, Luis Advíncula y Lema hicieron trabajos de gimnasio. Bueno, recuperándose de sus respectivas lesiones. Después de eso hubo una práctica de fútbol informal, es cierta. Lo que les podemos contar, Coti, una nueva novedad. ¿Sabés quién estuvo de central con Marcos Rojo? A ver, ¿quién? Medel, el chileno, uno de los nuevos refuerzos que tiene Diego Martínez para este segundo semestre. Así que va probando variantes y esta versatilidad que le da el chileno de poder jugar de volante, de poder jugar de central, como lo hizo hoy en la práctica con Marcos Rojo, y hasta también, si en algún momento lo requiere, de lateral por derecha. Nosotros los dejamos con las imágenes en exclusiva y el sonido ambiente de lo que fue la práctica de esta mañana. Buena, Juan. Solo. ¡Buena, Neno! ¡Venga, Neno, ahora! ¡Dame la otra! Dale. Desesperate por recuperar. Es difícil salir en una primera línea de muchos pases. ¡Activa! 1, 2, 3. Tiene que salir. ¡Anda con él! ¡Dale! ¡Pausa! Pasaron mucho, escuchá. ¡Hay que ir a quitar!